أكبر الله أكبر. Мэщыт зышӏырэм Алахьэм джэнэтым мэщыт щыфигъэуцужьыщт. Арэущтэу пегъэмбарым иӏумэт ыгъэгъозагъ, арэущтэу тхьэшӏошъхъуныгъэрэ зэшӏокӏрэ зиӏэ быслъымэн пэпчъ ыгъэцэкӏэнэу егугъу. Кощхьэблэ мэщытыр республикэмкӏэ анахь тхьэлъэӏупӏэ дахэхэм яз. Илъэситӏурэ ныкъорэкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ, шӏушӏакӏоу Хьапсэкъо Анзор имылъкукӏэ арагъэуцугъ. Тикъэтын зыфэдгъэхьыгъэ ӏимамэу Кучмэз Айдэмыр мы мэщытым епхыгъэу щытэп. Ау Алахьэм игущыӏэ цӏыфхэм алъегъэӏэсы. Игъогу рыкӏорэм шӏуагъэу, зэфагъэу ыгъотырэр ыӏуатэ шӏоигъоу апэрэ лъэбэкъухэр зыщишӏыгъэхэр мы чӏыпӏэр ары. Ыгу зыщытынчырэ, ыпсэ зыщырэхьатрэ унэу мэщытыр динлэжь ныбжьыкӏэмкӏэ хъугъэ. Хэтрэ цӏыфи ыгу чӏыпӏэ горэ щиӏыгъын фае. Джа фэдэ къабзэу сэри мы чӏыпӏэм, мы мэщытым сыгуи сыпси епхыгъ шъыпкъэу къэпӏотмэ, сыда пӏомэ апэрей лъэбэкъухэр динлэжь фэдэу зыщиздзыгъэ мы мэщытыр ары. Сыкъызэрыкӏожьэу апэрей дэдэу мазэ темыкӏэу Къурӏан еджэным пысыублагъ, Къурӏан еджэныр езгъэжьагъ. Сыугъоигъэх цӏыфхэр езгъэджэнэу Къурӏан ыкӏи къекӏолӏагъэх нэбгырэ дэхэкӏаи макӏэп къекӏолӏагъэри. Арышъ, хэушъхьафыкӏыгъэ чӏыпӏэ сыгу щиӏыгъ, сыпсэ щиӏыгъ мы мэщытым ыкӏи икъу фэдизэу сыгу, сыгуи сыпси епхыгъэу щыт ыкӏи мафэ къэс сычӏэт пӏоми ухэукъонэу щытэп, кӏо нэмаз горэхи ятэгъэшӏы, дэрс гохи къэтэты, хъутбэ гохи къыщэтэтых. Арышъ, мы мэщытым сыгуи сыпси епхыгъ. Цӏыфыр пкъырэ псэрэ зэрэхъурэр, еӏо динлэжь ныбжьыкӏэм. Апэрэм идагъохэр зэрэбгъэхъужьышъущтыр шъхьаджи ешӏэмэ, псэм узыщеӏэзэшъунэу щытыр тхьэлъэӏупӏэ закъор ары. Гум ирэхьатныгъэ занкӏэу итхьэшӏошъхъуныгъэ епхыгъэу Айдэмыр елъытэ. Ежьыр Алахьэм игъогу техьанымкӏэ щысэ фэхъугъэр къызэрыхъухьагъэ унагъор ары. Янэжъи ятэжъи нэкӏмазэ аӏыгъыщтыгъэ, Алахьэм шъхьащэ фэпшӏын зэрэфаер ахэр ары апэрэу зэрилъэгъулӏагъэр. Етӏанэ синыбжь нахь хэкӏотагъэу илъэс пшӏыкӏух, пшӏыкӏубл сыныбжьэу епшӏэнэри классым ади сисэу Еджапӏэм сычӏэсэу апэрей дэдэу щысэ зытесхыгъэр сшынахьыжъ ары. Сшынахьыжъ дин зэрихьанэу ригъэжьагъ, нэмазхэр ышӏынэу ригъэжьагъ, диным зыритыгъэу хъугъагъэ, ай щысэ тесхыгъ, ай сыкъыфыриджагъ диным пӏоми хъут. Арышъ, Алахьэм ай ипсэпагъэ ӏуегъэкӏыжь. Диным щыщэу анахь хэушъхьафыкӏыгъэ пкъэу иӏэхэр сэзгъэшӏагъэр сшынахьыжъ ары аджы. Ары щысэ зытесхыгъэр. Кучмэз Айдэмыр непэ илъэс тӏокӏырэ ирэ ыныбжь. Къуаджэу Еджэркъуае къыщыхъугъ, чылэм дэт гурыт еджапӏэм ыуж Ермэлхьаблэ политехническэ колледжым щеджагъ, ау гум зыздищэищтыгъэр нэмыкӏ лъагъу. Айдэмыр итхьэшӏошъхъуныгъэ ипкъэу зэрэчъырэм дакӏоу диным епхыгъэ шӏэныгъэхэм ахигъэхъон фаеу теубытагъэ пытэ ышӏыгъ. Бэ темышӏэу ащ фэдэ амали къыфкъокӏыгъ. Илъэс тӏокӏырэ зырэ ыныбжьэу ислъам динымкӏэ Иорданием дэт университетым щеджэнэу кӏуагъэ. Дин шӏэныгъэм екӏурэ лъагъор арапыбзэкӏэ ыублагъ, нэужым илъэсищрэ ныкъорэм къакӏоцӏ ислъам диным феджагъ. Гуетныгъэ хэлъэу, шӏошъхъуныгъэ ин иӏэу Тхьэм зызэрэфигъэзагъэмкӏэ Алахьэр къетэжьыгъэу ары динлэжь ныбжьыкӏэр зэренэгуерэр ыкӏи мы хъугъэ-шӏэгъэ иным ищыӏэныгъэ тӏо ыугощыгъэу елъытэ. Цӏыфым ынэхэр къызэӏокӏых пӏоми хъут, нахь куоу гупшысэнэу регъажьэ нахь, дунаим иеплъыкӏэ зэхъокӏы, ау сыдми цӏыф къызэрыкӏорэр зэрэгупшысэрэм фэдэу гупшысэрэп. Алахьэм зэкӏэри репхы мы дунаеу къэзыуцухьэрэр. Ищыӏэныгъэ зэрыщытэу Алахьэм епхыгъэ мэхъу. Зыфэпсэурэр Алахьэр ары, дунаим зыкӏытетыр Алахьэм Алахьэм фэпщылӏынэу ары, Алахьэм къызыфигъэхъугъэр ары. Сыд фэдэрей ӏофыгъуи, сыд фэдэрей зекӏуакӏи зэкӏэри цӏыфым Алахьэм рипхы зыхъурэм, Тхьэщынагъо хэлъэу, гухэлъ къабзэ иӏэу, афэдэу псэу зыхъурэм цӏыфым зэфэныгъэ хэлъэу мэпсэу. Шӏошъхъуныгъэ ин зыфишӏыгъэ Алахьэм игущыӏэ цӏыф жъугъэхэм анигъэсыным Айдэмыр ищыӏэныгъэ непэ фэгъэхьыгъ. Кощхьаблэ гупчэ мэщытым хъутбэхэр къыщетых, чылагъохэр къыкӏухьэхэзэ Къурӏан еджэным ишапхъэхэмкӏэ десэхэр ащызэхещэх. Арапыбзэп тэ зэдгъашӏэрэр, къыкӏегъэтхъы Айдэмыр. Къурӏаным тэрэзэу узэреджэщтыр ары нахь. Тхылъ лъапӏэм зыфэбгъазэзэ пшӏыныр быслъымэн пэпчъкӏэ псапэ мыухыжь. Лӏэужхэм зэӏэпахын фае шӏэныгъэхэм якъэкӏуапӏэу Къурӏаныр щыт. Пегъэмбар лъапӏэм Алахьым шӏу зыфишӏэным щегъэжьагъэу непэ къызнэсыгъэм нэсыфэкӏэ зым адрэм ригъэшӏэжьырэ Къурӏан еджакӏэ ары къызэрытнэсыгъэр. Арышъ, цӏыфым амал зэриӏэу ежь Къурӏан къызэрихыгъэм фэдэу ары шапхъэ гъэнэфагъэу пылъхэр. зэкӏэри ыгъэцакӏэрэ ары зэреджэн фаер. Арэу цӏыфым ыгу къабзэу, цӏыфым ыгу къабзэу Алахьым зызфигъазэрэм ежь ыбзэ нахь мышӏэми, Алахьым зэкӏэри зэхехы, Алахьым зэкӏэри зэхешӏыкӏы. Апэрей дэдэу цӏыфым зыдишӏэжьын фаер Алахьым иди зыфигъазэ зэпытын фай, игонахь, икъончэныгъ, ихэукъоныгъэхэр зэкӏэ Алахьым фигъэгъунэу тэубэ фишӏ зэпытын фай, Алахьым иди зыфигъазэ зэпытын фай, ежь ыбзэ нахь мышӏэми. Къурӏаныбзэуи шӏы, ежь ыбзэуи шӏы, Алахьым зэкӏэ зэхехы, Алахьым зэкӏэ зэхешӏыкӏы ыкӏи Пегъэмбар лъапӏэм Алахьым шӏу зыфишӏэным къыӏуагъэмэ ащыщ, Куллу бани Адама хъэтӏаун уа хъайрул хъэтӏаина тэуабун ыӏуагъ. Цӏыф пстэури хэукъох, еӏо, а хэукъорэмэ анахьышӏур Алахьым иди зыгъэзэжьэу кӏэгъожьхэрэр ары, еӏо. Арышъ, цӏыфым ыгу къабзэу, гухэлъ къабзэ иӏэу Алахьым иди зызыфигъазэрэм сыд фэдэрэ бзэкӏэ зыфимыгъэзами, Алахьым зэкӏэ зэхехы, Алахьым зэкӏэ зэхешӏыкӏы ыкӏи Алахьым къабыл ышӏыт афэдэ цӏыфым итэубэ. Алахьым игъогу зафэ къыхэзыхырэ ныбжьыкӏэхэм япчъагъэ зэрэхахъорэм динлэжь ныбжьыкӏэр егъэгушхо. Шӏугъэу, дэхагъэу ислъам диным къыздихьырэр, дэигъэм узэрэщиухъумэрэр, мамырныгъэм къызэрэфаджэрэр нахьыбэмэ зэрэзэхашӏэрэм егъэгушӏо. Ежь Айдэмыри ищысэкӏэ, ипсэукӏэкӏэ Тхьэм игъогу зафэ утетыным шӏуагъэ нэмыкӏ зэрэпымылъым инэпэеплъэу щытыным егугъу. Тхьэшӏошъхъуныгъэ пытэм дакӏоу щыӏэныгъэ гъогу зафэ утетыныр, щысэтехыпӏэ щыӏакӏэ уиӏэныр, джары непэрэ динлэжьым ипшъэрылъ шъхьаӏэхэр. Непэ динлэжьмэ пшъэрылъэу яӏэр апэрей дэдэу диным идэхагъэ цӏыфмэ анигъэсынэу ары. Диным тыкъызфыриджэрэ ӏофыгъохэр икъу фэдизэу зэхэугуфыкӏыгъэу цӏыфмэ анигъэсыныр ары. Мыхъо-мышӏагъэмэ лъэпкъэу къызыхэкӏыгъэр щиухъумэнэу, щидзыенэу, пэчыжьэ ышӏынэу, ӏофыгъошӏу, ӏофыгъо хъярэу, цӏыфмэ зэдаштагъэу, ӏофыгъо хъяркӏэ алъытэхэрэр ахэмэ къафыриджэнхэу ары, мыхъун гъогум щидзыенхэу ары. Ары инахьыбапӏэм динлэжьым пшъэрылъэу иӏэр, сэ сиеплъыкӏэкӏэ. Динлэжь ныбжьыкӏэм ишӏэныгъэхэм ахигъэхъоным сыдигъуи дэлажьэ. Тхылъ зэфэшъхьафхэм яджэ, Алахьым игущыӏэ къызэхэзыугуфыкӏырэ шӏэныгъэлэжьхэм яекӏолӏакӏэхэр, яеплъыкӏэхэр зэрегъашӏэх. Арапыбзэкӏэ дэгъоу зэреджэшъурэм ишӏуагъэкӏэ Айдэмыр литературэ зэфэшъхьафыбэ къызэлъиубытын елъэкӏы. Нахь куоу шӏэныгъэм ухахьэ къэсми, ыкупкӏ нахь зэхэошӏэ, ыпэкӏэ узэмыгуцэфагъэ ӏэджи къыхэогъуатэ. Ахэм апсыхьэ дунэееплъыкӏэр, ахэм агъэпсы шэн-зекӏуакӏэр. Ислъам диным ипкъэу зытӏорэм цӏыфым ыпкъкӏэ ыгъэцэкӏэн фае ӏофхэр ары. Шӏошъхъуныгъэм ипкъэу зытӏорэм а а ӏофыгъоу цӏыфым ыгукӏэ, ышъхьэкӏэ, ыпсэкӏэ шӏошъхъуныгъэ фишӏын, ай рыпсэунэу ары зэрэщытыр. Алахьым шӏошъхъуныгъэ фишӏын фае апэрей дэдэу. Пегъэмбар лъапӏэу къыгъэкӏуагъэхэм шӏошъхъуныгъэ афишӏын фай. Ахэмэ тхылъхэр къазэрыфыригъэх Алахьым Пегъэмбархэм апкъ къикӏкӏэ тхылъхэр цӏыфмэ зэранигъэстагъэр ай шӏошъхъуныгъэ фэтшӏын фай, къаймэт мафэм шӏошъхъуныгъэ фэтшӏын фай. Сыда пӏомэ цӏыфым шӏошъхъуныгъэ зиӏэм, къаймэт мафэм шӏошъхъуныгъэ фэзышӏырэмрэ Алахьым зэрэӏукӏэжьытым шӏошъхъуныгъэ фэзышӏырэ мы дунаим зэрэтетым а ӏофым шӏошъхъуныгъэ фэзымышӏырэмрэ зэщымыщэу мэпсэух ахэр. Сыда пӏомэ мы дунаим цӏыфым мыхъо-мышӏагъэ ӏеджи тыришӏыхьаншъы мы дунаим зэ сызэрыпсэурэ ыӏон лъэкӏыт. Шӏошъхъуныгъэ зимыӏэ цӏыфым. Шӏошъхъуныгъэ зиӏэ цӏыфым ыгукӏи ыпсэкӏи шӏошъхъуныгъэ фешӏы Алахьэм зэрэӏукӏэжьытыр ыкӏи ӏофыгъошӏоу ышӏагъэхэм пае Алахьэм ипсэпагъэ зэрэӏуигъэкӏэжьытыр, ӏофыгъо мыхъунэу, щыоныгъэу ышӏагъэхэм апае Алахьэм упчӏэ зэрэӏихыжьытыр джа фэдэ къабзэу зэхешӏыкӏы ыкӏи ай тегъэпсыхьагъэу мы дунаим щэпсэу. Непэрэ дунэе зэхэтыкӏэм упчӏэу къыгъэуцухэрэм динлэжь ныбжьыкӏэр бэрэ ягупшысэ. Лъэпкъ пэпчъ ежь шэн-хэбзэ хэхыгъэхэр зэриӏэр нафэ. Ау ахэр диным, тхьэшӏошъхъуныгъэм зыкӏи пэуцужьхэ мыхъунэу Айдэмыр елъытэ. Хабзэмрэ динымрэ ӏэпыӏэгъу зэфэхъужьых. Зым хэмылъыр адрэм хелъхьажьы. Ары зэрэщытыр. Щыӏэх цӏыф куп гъэнэфагъэ ахэр зыугощмэ шӏоигъор. Ар афэдэ цӏыфмэ адедгъаштэрэп ыкӏи тэгъэмысэх ыкӏи емыкӏу хэлъэу тэлъытэ афэдэ зекӏуакӏэм непэ тиадыгэ лъэпкъ цӏыкӏы зэдыригъэштэжьын фай нахь ӏофыгъоу тызгощхэрэм тынаӏэ атетымыгъэтэу икъу фэдизэу амал зэрэщыӏэу защыддзыуи пэчыжьэ зытшӏынэу ар нахь тэрэзэу сэлъытэ. Сыда пӏомэ диным хэлъ ипкъэухэр инахьыбапӏэм зэкӏэри адыгэ хабзэм хэлъых. Джа фэдэ къабзэу адыгэ хабзэ зыпштэкӏэ диным щыщ инахьыбапӏэр. Щыӏэнкӏи хъун упчӏэ заулэ диным димыштапэхэу, диным тӏэкӏу емыкӏу динымкӏэ къыхэкӏынкӏи хъунэу. Арэу ахэр мэкӏэ дэдэх. А мэкӏэ дэдэхэм апкъ къикӏкӏэ е сэ сыхабзэлэжь, о удинлэжь пӏоу. Сэ хабзэ сэлэжьы, хабзэм сытет, о диным утет, пӏоу цӏыфхэр дгощынэу е тэ зыдгощыжьынэу, ар тэрэзэу слъытэрэп, ар емыкӏоу сэлъытэ. Кучмэз Айдэмыр гухэлъэу, шӏоигъоныгъэу щыӏэныгъэм щыпхырищынэу непэ зыфаер бэ. Ахэм янахьыбэр зэпхыгъэр Алахьым игъогу хэзыххэрэм япчъагъэ хэхъоным иӏахь ежьми хилъхьаныр ары. Ащ пае мыпшъыжьэу зыдэлэжьэжьы, игъэсэныгъи тапэкӏэ лъигъэкӏотэн имурад.